Ari Edvald, forstjóri mjólkursamsölunar, segir fyrirtækið ósammála niðurstöðu samkeppniseftirlitsins. Henni verði áfrýjað og fyrirtækið sé reiðubúið að fara með málið alla leið fyrir dómstóla ef þörf krefji. Sektin sé mikið högg fyrir fyrirtækið. Það er alveg ljóst að það er engin sjóður í félaginu sem er gengið í, þannig að svona sektir, hvort sem það er 100 miljónir eða 1000 miljónir eða 2000 miljónir, þær koma bara frá einum stað og vörsum neytenda.